Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, on va commencer maintenant à faire un rappel ou bien un résumé du cours de l'ordre dans R. D'accord, donc on va la leçon de l'ordre dans R. On va faire juste un résumé du cours et quelques exercices concernant cette leçon. Bien. Donc notre leçon, c'est l'ordre dans R. L'ordre dans R. Voilà, donc l'ordre dans R. Voilà, donc je vais voir, est-ce que le... Bien. Donc l'ordre dans R, quel est le but de cette leçon? Premièrement, c'est comment comparer deux nombres. Comment comparer deux nombres. Donc ordre et opération. On va faire ordre et opération. Premièrement, nous avons vu, ou bien vous avez vu, comment comparer. Donc le but de cette, le début, ou bien le but de cette leçon, c'est comment comparer deux nombres. في الأول بداية ديال الدرس هذا خصنا نشوفوا الهدف من الدرس هذا في البداية هو comment comparer deux nombres A et B par exemple. Si je peux faire une activité, donc par exemple, si je demande comparer, par exemple A et B, comparer A et B dans les cas suivants. Voilà. Par exemple, le cas 1, si A égale par exemple moins 13, voilà, B égale 15 sur 38, sur 138. Bien. Si je demande de comparer ces deux nombres, le cas 2, A égale par exemple 3 sur 13 et B égale par exemple 7 sur 13. C, je peux demander aussi, troisièmement, A égale par exemple 2 racine de 3, B égale par exemple racine de 15. Bien. Si je demande par exemple dans cette activité de comparer ces deux nombres A et B, comment on fait? D'abord, ce genre de questions, il est facile. D'après ce que vous avez vu dans le collège, d'après ce que j'ai vu au collège, يعني باش تقارنوا هاد العددين هادو A ou B, le cas 1, le cas 2, le cas 3, je crois qu'il est facile, d'après les propriétés que vous avez vues dans le collège, d'accord, l'année précédente. Comme réponse, voilà, comme réponse, je vois là de l'activité, on va le faire dans l'ordre dans R. Donc d'abord, pour comparer ces deux nombres, dans le cas 1, pour comparer ces deux nombres, je crois qu'il est facile. Pourquoi? Parce que voir que A il est négatif, on voit que A il est négatif, voilà, on a A est négatif ici, on a dans le premier cas A négatif et B, comment il est positif, et B il est positif. Donc automatiquement, A est inférieur à B. Bien, il y a toujours le nombre négatif, il est inférieur au nombre positif. Bien. Dans le deuxième cas, on veut comparer ces deux nombres. Voir le dénominateur des deux nombres A et B. Qu'est-ce qu'on voit? On voit que les dénominateurs de A et B sont les mêmes. عندهم نفس المقام. Dénominateur. عندهم نفس المقام. Donc واش شفتوا في الاعدادي عددين عندهم نفس المقام عندهم ميم دينوميناتور. شنو كنقارنوا النيميراتور ديالهم. داكور كنقارنوا البسط ديالهم. Donc voir que A et B ont même dénominateur. Donc il suffit de comparer leurs numérateurs. C'est bien. Donc remarquez que on a numérateur de A c'est 3. Et numérateur de B c'est 7. Donc 3 il est inférieur à 7. Donc automatiquement 3 sur 13 que vous avez vu dans le collège بأن إلا قسمنا العددين على عدد موجب المتفاوتة لا تتغير. D'accord, l'inégalité ne change pas. C'est bien. Si on divise A et B, d'accord, on divise 3 et 7 sur le même nombre qui est positif, qui est 13, donc l'inégalité ne change pas. Donc avec 7 sur 13, on divise les deux nombres par un nombre positif, l'inégalité ne change pas. Vous avez vu ça au collège.
Donc, on trouve que 3 sur 13, il est inférieur à 7 sur 13. Je connais, c'est quoi ça? 3 sur 13, c'est A. C'est bien. Et c'est quoi 7 sur 13? C'est B. Donc, on trouve que A, il est inférieur à B. Bien. Donc, nous avons répondu à la deuxième question de l'activité. Bien. On passe maintenant à comparer A et B dans ce cas. Dans le cas 3. Comment comparer A et B dans le cas 3? Donc, j'efface la réponse de la première et la deuxième question pour répondre à la troisième question. On trouve, remarquez que ici, A égale combien? A égale 2 racine de 3. B égale combien? B égale racine de 15. C'est bien. Donc, comme on compare A et B, la meilleure façon ici, c'est de transformer A sous forme racine d'un nombre. Hein. Il suffit de transformer A sous forme racine d'un nombre. C'est bien, pour comparer avec ce nombre avec ce nombre. C'est bien. Donc, automatiquement, c'est quoi 2? 2, c'est racine de 4. Hein. 2, c'est racine de 4 fois racine de 3. C'est bien. On sait que 2, c'est quoi? C'est racine de 4. Hein. D'accord? Et on sait que racine de 4 fois racine de 3, c'est racine de 4 fois racine de 3. C'est-à-dire racine de 2. Hein. C'est bien. Parce que déjà, vous avez vu au collège que racine de A fois racine de B égale racine de AB. C'est bien. Donc, ce que nous avons appliqué ici, c'est bien. Donc, racine de A fois racine de B, c'est racine de A fois B. De A fois B, ici, c'est le racine de 4 fois 3. 4 fois 3, c'est 12. Donc, nous avons trouvé que A, c'est le racine de 12. C'est bien. Et B, déjà, égale racine de 15. Donc, automatiquement, racine de 15, il est supérieur à racine de 12. Ou bien, racine de 12, donc, on trouve que A, avec le B, si on compare racine de 12 à racine de 15, on trouve que A, racine de 12, il est inférieur à racine de 15 qui est B. Et nous avons comparé A et B dans le cas 3. C'est bon? Bien. Donc, voir cette activité, on a travaillé par les propriétés que vous avez vues au collège. يعني خدمنا بالعلاقات والخاصيات الناس اللي قراوا بالعربيه بالنسبه للتاسعه الناس اللي قراوا التاسعه بالعربيه دونك حنا خدمنا حاليا باش قارنا كومباري هي قاري كومباري هي قاري فوالا كومباري هي قاري حنا خدمنا قارنا العددين ا و بي في الحالات الثلاثه باستعمال فقط خاصيات اللي شفتوا في الاعدادي سي بيان الحالات ديال ان لاحظنا بان ا نيجاتيف و بي بوزيتيف ا سالب و بي موجب اذا اوتوماتيكمون السالب كيكون صغر من الموجب. بالنسبه للعدد الثاني الناس اللي قراو بالعربيه الكوليج لاحظنا بالنسبه للعدد ا والعدد بي ان لهما نفس المقام سي سا سكو جي دي اون فرونسي en même dénominateur d'accord a et b en même dénominateur يعني عندهم نفس المقام دونك يكفي مقارنه بسطي العددين le numérateur des deux nombres a et b دونك نلاحظ على ان المقام ديال ا البسط ديال ا اصغر من البسط ديال اللي كاين في بي في العدد بي دونك اوتوماتيكمون هذا العدد ا اصغر من العدد بي صافي لان عندهم نفس المقام يكفي نقارنوا البسطين ديالهم. بالنسبه للعدد ا و بي في الحاله الثالثه لاحظنا بان ا هو 2 جذر 3 و بي هو جذر 15 دونك لمقارنتهم يكفي تحويل ا على شكل جذر واحد العدد بحال بي نكتبوا ا بحال بي. طريقه سهله هي ان جوج هي جذر 4 ودونك عندنا جوج في جذر 3 تساوي جذر 4 في جذر 3 لان جوج هي جذر 4 فوالا لان جوج هي جذر 4 وهاد عندنا هاد العلاقه هذه في الاعدادي ديجا في الدرس ديال الجذور المربعه لاحظتوا بان جذر ا في جذر بي يساوي جذر ا في بي هي اللي طبقنا هنا هي جذر 2 فوالا دونك لاحظنا بان ا هي جذر 12 و بي هي جذر 15 دونك اوتوماتيكمون جذر 12 فهو صغر من جذر 15 يعني ا صغر من بي دونك هذا بالنسبه للناس اللي قراو اون arabe c'est ça ce que j'ai fait en français c'est bon. Maintenant on passe à notre cours c'est-à-dire résumé voilà juste un résumé. Donc maintenant on peut trouver deux nombres A et B différents et on veut comparer A et B. Parfois, difficile à comparer A et B, surtout si on a A, par exemple, inconnu et B inconnu.
D'accord? Si je demande par exemple, je demande, ou bien je te donne deux nombres de cette façon, si je demande par exemple autre exemple, ou bien autre activité, ou bien autre exercice, par exemple, je demande un petit exercice qu'on va faire après, d'accord? Par exemple, comparer A et B avec. Par exemple, A égale combien? Par exemple, 12 sur 7. B égale, par exemple, 35 sur 107. C'est bien. Donc, on veut comparer, par exemple, ces deux nombres. N'est-ce pas, pour comparer ces deux nombres, c'est difficile parce que non pas mime dénominateur, non pas mime numérateur. Les deux sont positifs. Donc, c'est-à-dire comparer ces deux nombres sans utiliser calculatrice. D'accord? Sans utiliser calculatrice, c'est-à-dire par la règle mathématique. Donc, comment comparer A et B? كنلاحظوا بان A و B عندهم نفس الاشاره بوزيتيف و سميتو ما عندهمش نفس المقام وما عندهمش نفس البسط. اذا شنو هي الطريقه باش نقارنوا A و B؟ اذا لي ميثود دو كوليج، لي بروبريتي دو كوليج، الخاصيه ديال الاعدادي ما غينفعوناش هنا pour répondre, pour comparer A et B. Je vais parler A ou B. Si je demande bien, je donne un autre A égale par exemple moins 13 sur 5, B égale par exemple moins 11 sur 9. Et je demande de comparer A et B sans utiliser calculatrice. Donc la même chose ici, c'est difficile à comparer A et B par les méthodes de collège, ou bien par les propriétés de collège. Donc, c'est sûr qu'il y a des propriétés cette année pour comparer A et B. C'est ça ce qu'on va voir dans cette leçon. C'est bien. Donc, d'autres propriétés très importantes pour comparer deux nombres A et B. C'est bien. Pour comparer deux nombres A et B. Bien. C'est-à-dire la même chose, si je demande par exemple de comparer, par exemple, comparer 1 sur A plus B, et comparer 1 sur A plus. Si je demande de comparer ce nombre avec ce nombre, si je demande par exemple A et B positifs, A et B sont positifs, strictement positifs. Si j'ai A et B sont strictement positifs, et je demande de comparer ça avec ça. إلا قلت لك مثلا قارن هذا العدد مع هذا العدد، شكون اللي كبر؟ واش متساويين؟ واش هذا كبر من هذا؟ واش هذا صغر من هذا؟ Avec A et B, les seules données المعطيات الوحيده اللي عندي هي ان او بي بوزيتيف، وقلت كومباري هذا مع هذا. واش غتستعمل الكالكولاتريس؟ نو، ما يمكنش نحسبوا 1 سور ا بلس بي بالكالكولاتريس باسكو سا سي ان نومبر انكوني، عدد مجهول. نفس الشيء هذا العدد مجهول. اذا كي غندير نقارن هذا مع هذا، كي غندير نقارن هذا لو نومبر مع هذا لو نومبر. دونك سي سور كيل يا دي بروبريتي كومون كومباري سي دو نومبر. اكيد كاين شي خاصيات، كاين شي درس اللي غيقدر يساعدنا باش نكومباريو دو نومبر سوا كانوا انكونو، سوا كانوا دو سيت فاسون، سوا كانوا دي سيت فاسون. اكيد كاين شي درس، اكيد كاين دي بروبريتي، كاين شي خاصيات اللي غيجاوبونا على هذا النوع ديال الاسئله. داكشي علاش جا هاد لوغدر دون ار، باش يعطينا واحد دوطخ بروبريتي، يعطينا دوطخ ريغل كومون كومباري دو نومبر. وبطبيعه الحال غيعطينا دوطخ شوز. في الدرس هذا غنشوفوا بوكو دو شوز كي اون نوفو بور فو. سي بيان. فوالا. On va voir, on va commencer le résumé de cette leçon, comment comparer ce genre de nombres. Et donc, on va voir des propriétés, comment comparer deux nombres en général. Voilà, donc j'ai ici ordre dans R, définition. Définition, par exemple, 1, ordre dans R. الترتيب في R. الناس اللي كيقراو بالعربي. Définition. Donc, voilà, soit A et B de réel, ici, soit A et B de réel. C'est-à-dire A et B, ce sont des nombres de R. C'est bien. Donc, on dit que A inférieur, première définition, on dit que A, I inférieur
inférieur ou égal, on dit que A inférieur ou égal à B, voilà, à B, au nombre B, hein, on dit que A est inférieur ou égal au nombre B, comme, bien sûr, et on écrit, on écrit A inférieur ou égal, hein, inférieur ou égal, Karamzola se note de cette façon. Inférieur ou égal se note comme ça. AB. A inférieur ou égal B. Inférieur ou égal, il y a Karamzola. On dit que A est inférieur à B si A moins B inférieur ou égal à 0. Voilà. C'est-à-dire, pour montrer que A inférieur à B, il suffit de montrer que A moins B est négatif. D'accord? Donc, il y a une meilleure méthode pour comparer deux nombres. Hein? Donc, il attaque comparer deux nombres. Il suffit de calculer leur différence. C'est le فرق ديالهم. تشوف s'il est positif, s'il est négatif, إذا كان الفرق A moins B négatif, يمكن لك تستنتج بأن A inférieur à B. Bien. La même chose. Voilà, donc deuxième définition. On dit que A, le nombre A, est strictement inférieur que A est strictement inférieur à B, voilà, strictement inférieur, A est inférieur, voilà, donc A, le nombre masculin, est strictement inférieur à B, voilà, on dit que A est strictement inférieur à B, et on écrit, on écrit A strictement inférieur à B, voilà, dit strictement inférieur. A est strictement inférieur à B, pourquoi si on calcule A moins B et on le trouve qu'il est strictement négatif. Voilà. Donc, il a حسبنا الفرق A moins B ولقينا strictement inférieur à 0. يمكننا نستنتجوا بأن A strictement inférieur à B. Donc voilà une meilleure méthode, ou bien une nouvelle méthode pour comparer deux nombres. Il suffit de calculer leur différence. Donc là, attaque deux nombres وما بالكش شكون اللي كبير فيهم شكون اللي صغير. Il suffit de calculer leur différence, الفرق ديالهم. إلا بان لك نيجاتيف A moins B négatif, يمكن لك تستنتج بأن A صغر من B. C'est bien. La même chose si je remplace inférieur par supérieur ou égal. Voilà. Donc, هذه se change. Et هذه se change. Donc, si je remplace, voilà, donc la troisième propriété, voilà, on dit que A est supérieur en noir, est supérieur, voilà, est supérieur ou égal à B, et on écrit A supérieur ou égal, voilà, comme ça il s'écrit supérieur ou égal. La notation est dire A supérieur ou égal, الناس اللي يتخلط لهم inférieur مع supérieur. Donc هذا le symbole celui supérieur ou égal qui sera supérieur ou égal. Et donc فوقاش كيكون عندي A supérieur ou égal à B si A moins B إلا حسبت الفرق A moins B وجدته et je le trouve supérieur ou égal à 0. Donc إلا حسبت الفرق ولقيته بوزيتيف يمكن نستنتج بأن العدد الأول كبر من العدد الثاني A supérieur à B. La même chose si je remplace strictement inférieur par strictement supérieur. Voilà. Donc il change ce genre de symbole-là. Et la même chose ici, c'est la quatrième propriété. Ou bien la quatrième définition. On dit que A est strictement supérieur à B. Et on écrit A. Voilà comment il s'écrit le symbole strictement supérieur. وهذا الرمز هذا. هذا الرمز هذا داير هكذا. Voilà. هو strictement supérieur. Donc فوقاش كيكون عندي A
فوقاش كنقول A strictement supérieur à B إلا حسبت الفرق A moins B وجدته strictement positif. Donc si je trouve A moins B strictement positif, la différence A moins B strictement positif, je déduis que A supérieur strictement à B. C'est bien. Donc voilà, cette définition nous donne une neuvième méthode pour comparer deux nombres A et B. Bien. Donc on passe maintenant à faire un petit exemple. Pardon, je bois un peu d'eau. On va faire un petit exemple. Voilà. نحاولوا نديروا واحد المثال pour appliquer ces définitions. Et on va voir le rôle de cette définition. الهدف من هذه définition انه très important يساعدنا بزاف pour comparer deux nombres. Bien, je vous donne un petit exemple, l'exemple précédent que j'ai donné. Si je donne par exemple, exemple, مثال, la question c'est comparer A et B, comparer A et B dans les deux cas suivants, حالتين تاليتين, dans les deux cas suivants. الحالة الأولى هي هذه A égale combien? Par exemple 2 sur 17 sur 7 et B 35 sur 107. Voilà. La même chose, la deuxième question, si A égale moins 13 sur 5, B égale moins 11 sur 9. Bien. Donc, je veux comparer A et B. D'accord? Comment comparer A et B? d'abord, c'est deux nombres, les dénominateurs, مختلف, ما عندهمش même dénominateur, ما عندهمش même numérateur. بعدا ولا الكلام اللي تيتخلط لهم النيميراتور مع الدينوميناتور ولا ما كيعرفوش كيفاش يقولوا له, هذا سميتو البسط سميتو نيميراتور. وهذا المقام سميتو دينوميناتور. D'accord, dénominateur. Donc, voir que les deux nombres ont un dénominateur différent ou un numérateur différent. Jugeons positif. Donc, comment je compare A et B? Par les méthodes précédentes, difficile. Par la définition précédente, il suffit de faire réponse. Voilà. Première question. Il suffit de calculer A moins B. Voilà. Il suffit de calculer A moins B. نشوفوا إذا كان A moins B positif, إذا لقينا A moins B positif, يمكننا نستنتجوا. Qu'est-ce qu'on déduit? يمكن نستنتجوا بأن A supérieur à B. وإلا وجدنا A moins B négatif, يمكننا نستنتجوا qu'est-ce qu'on déduit بأن A صغر من B. Ça va? Donc il suffit de calculer A moins B. Donc نحسبوا A moins B. On a A moins B. Je remplace A par sa valeur. 2 sur 7 moins B. B c'est quoi? 35 sur 107. D'accord? نحاول نحسب هاد لا ديفيرونس واحد المقام ديالي كما العاده كما كتعرفوا 7 في 107. D'après le calcul, je trouve 749. 749. عندي الموان ندير الموان هنا. فوالا. كيفاش كنوحدوا المقام؟ ونملتيبلي هذا في هذا. 12 في 107. إلا ضربنا 12 في 107 on trouve 1284. Voilà. إلا ضربنا 12 في 107 كتعطينا هذا العدد. وإلا ضربنا 7 في 35 on trouve 7 fois 35 on trouve 245. C'est bien. Lorsqu'on calcule ça moins ça, qu'est-ce qu'on trouve? Parce qu'on peut faire ce calcul sans utiliser calculatrice بالعملية ديال الناقص وإلى آخره بلا ما نستعملوا الآلة حاسبة. On peut comparer ces deux nombres. Donc,
je trouve le résultat égal 1039 sur 749. Donc, qu'est-ce que je trouve? A moins B égale واحد le nombre. Mais c'est A moins B, وجدته égale هذا le nombre. هذا le nombre هذا كي داير؟ Il est positif. Là, positif, là, positif, donc عندي positif. Donc, qu'est-ce que j'ai trouvé? Donc, j'ai trouvé que A moins B, il est positif. Donc, A moins B, وجدته positif. C'est bien. Donc, d'après la définition précédente, puisque A moins B il est positif, donc je déduis, d'accord? Ou bien je conclus que A supérieur à B. إلا وجدت الفرق موجب يعني أن الأول كبر من الثاني. C'est bien. Donc راني comparé A et B par la définition précédente. Maintenant on passe à comparer ces deux nombres A et B. D'accord? D'abord on passe à la deuxième question. C'est bon? Voilà, deuxième question. La même chose pour comparer A et B. ما عندهمش نفس المقام، ما عندهمش نفس البسط. وعندهم ميم سين، جوجهم نيجاتيف. دونك جوتيليز ديفينيسيون بريسيدون. نستعمل ديفينيسيون دونك باش نقارن هاد العددين A و B يكفي انني نحسب الفرق A moins B وندرس الاشاره ديالو. هاد الفرق هذا خصني نشوف واش نيجاتيف ولا بوزيتيف. صافي؟ الا وجدت A moins B نيجاتيف يمكن لي كما قلت نستنتج بان A صغر من B. وإلا وجدت هذا الفرق A moins B وإلا وجدت هذا الفرق A moins B بوزيتيف يمكن لي نستنتج بأن العدد الأول كبر من العدد الثاني اللي هو B. صافي؟ بيان. دونك هادشي اللي غادي نحاول ندير، غنحسب لا ديفيرونس وغادي نشوف واش بوزيتيف أو بيان ني فوالا اسكي لي نيجاتيف أو بيان بوزيتيف. داكور؟ فوالا دونك je calcule A moins B égale A moins B égale je remplace A par sa valeur نعوض على القيمة ديالها اللي هي ناقص 13 على 5 moins 13 sur 5 moins B. لاحظوا أنا غنحاول ندير ليطاب بار إيطاب. داكور؟ غنخدم بطريقة بسيطة ومتأنية. داكور؟ باش حتى التلاميذ اللي ضعافين وهادي ما يفهموا وما يخطاوش بالإشارات. لاحظوا عندي موان، هي موان بي remplacer par sa valeur. D'accord? Moi, c'est une des across, je ne marche pas échelle. D'accord? Faire les parenthèses. Moi, je remplace B, c'est quoi? Moins 11 sur 9. C'est bien. Donc, qu'est-ce qu'il donne? Moins 13 sur 5 égale moins 13 sur 5. Moins fois le moins, moins fois le moins, plus. C'est معروف. Moins fois le moins, plus. Donc, plus 11 sur 9. C'est bien. Donc, d'abord, غادي نوحد المقام ديالي. مقام واحد ديالي شكون هو؟ 5 في 9 اللي هو 45. 45. دونك 9 فوا موان 13 شحال يعطيني؟ 9 فوا موان 13 كيعطيني موان 13 كيعطيني موان 117. موان 117 انا ديجا كالكوليتو صافي. 9 في ناقص 13 كيعطيني ناقص 117. عندي بلوس ندير بلوس 5 في 11 شحال؟ 5 فوا 11 55. بيان. Donc, moins 117 plus 55, c'est normal, يعطيني واحد النمبر اللي هو نيجاتيف. شحال كيساوي هذا؟ التلاميذ اللي باقي كيخطاو في الإشارة، دونك المقام عندي سي 45 الدينوميناتور. الناس اللي التلاميذ اللي باقي عندهم مشكل في الإشارات، ملي كيكون عندي مجموع عددين مختلفين الإشارة، شنو كندير؟ كندير الإشارة الكبير فيهم. الكبير فيهم هو 117 عنده إشارة موان، كندير الإشارة ديال الكبير فيهم، وشنو كندير هنا؟ في هاد البلاصة هادي كندير الكبير ناقص الصغير. كندير الكبير ناقص الصغير يعني 117 ناقص 55. كنحط الاشاره ديال الكبير فيهم. لاحظ مجموع عددين مختلفين الاشاره ناقص 117 وزائد 55 هو مجموع عددين مختلفين الاشاره، عدد موجب وعدد سالب. في الاعدادي في السبعات شنو شفتوا؟ بريمير كوليج شفتوا بان vous avez vu que on met le signe de plus grand nombre. Le signe de plus grand nombre c'est moins. On met le moins. D'accord? من بعد شنو كنديرو هنا؟ كنديرو الفرق العدد الكبير ناقص الصغير. 117 كنقصو منها 55. 117 ناقص منها 55 كنلقاو هي 62. Donc je trouve ça plus ça égale moins 62 sur 45.
Donc, la différence, A moins B, je la trouve qu'il est négatif à la positive qui est négatif. Voilà. Donc, j'ai trouvé que A. Donc, A moins B, qui veut changer ça, positif ou négatif. Bien sûr, j'ai trouvé A moins B, il est négatif, strictement négatif. D'après la définition précédente, حسب التعريف اللي يلاه شفناه اللي عنده علاقه بالدرس هذا كنستنتجوا لك ا موان بي نيجاتيف كنستنتجوا دونك ا صغار من بي كنحافظوا على نفس الرمز فوالا وكيبقى ا هو الاول و بي كيولي هنا داكور c'est-à-dire que a inférieur à b. Donc on a comparé ces deux nombres par la définition précédente. C'est bon? Bien. Donc je vous laisse un peu de temps pour voir bien l'exercice. Essayons de voir l'exercice, d'accord? Arrêtez la vidéo, d'accord? Essayez de travailler l'exercice dans le brouillon, d'accord? Puis voir la solution et la méthode, d'accord? Et là, vous pouvez répéter la vidéo plusieurs fois, d'accord? Donc, l'avantage de l'explication par vidéo, هي أنك تكون عندي فرصة أنني نستفد من الشرح عدة مرات، d'accord? Ce qui n'est pas le cas dans la classe. La classe كتعرف بأن الأستاذ كيكون مكره عنده وقت محدود وعنده المقرر طويل وعنده واحد البرنامج الزمني خصو يريسبكتيه وعنده واحد الدرس محدد ان في واحد الوقت خصو يدير واحد الدرس ضروري لانه عنده واحد البرنامج زمني عنده واحد المنهاج عنده واحد المقرر خصو يديرو في واحد الوقت محدد من طرف الوزاره داكور دونك كيكون عنده اكراه ديال انه يمكنلوش يبقى يعاود الشرح عده مرات لانه غادي يتعطل في انجاز المقرر الدراسي داكور باغ كونطخ ايسي دون لا فيديو الا ما فهمتيش يمكن لك توقف الفيديو وترجع الفيديو عده مرات وتبقى تشوف الفيديو حتى تستفد من الشرح تالي plusieurs fois. D'accord? شحال ما بغيتي انت شحال ما بغيتي مره حتى تفهم. C'est bon. Voilà. Donc nous avons fait un exemple. C'est une application de la définition précédente. Maintenant on passe à un petit exercice, d'accord? Concernant bien sûr la définition précédente. نحاولوا نمروا لواحد اكزرسيس صغير بسيط ما صعيبش. هاد لو نوار ما تيبغيش يتمسح بزاف. Bien. Donc un petit exercice. اعتبروا exercice 1 concernant l'ordre dans R1 ديال الدرس ديال l'ordre dans R1. Qu'est-ce qu'il dit l'exercice? Par exemple, je donne soit A, B, soit A et B de réel, c'est-à-dire appartient à R. Soit A et B de réel, tel que هي بحيث. الناس اللي قراو بالعربية هي بحيث اللي ما كيعرفوش شنو هي tel que A positif et B positif. هادوما المعطيات اللي كنعرف على A و B هي أنهم دو réel positif. A ou B positif. La question c'est quoi? Comparer comparer 1 sur A plus B et 1 sur A plus 1 sur B. C'est bien. Voilà la question. C'est comparer هاد لو نومبر مع هاد لو نومبر. C'est bien. دونك الناس اللي كانوا كيعتمدوا على الآلة الحاسبة كالكولاتريس كيشوف دو نومبر تيدفع ياخد الكالكولاتريس ويحسب دابا vous pouvez pas calculer 1 sur A plus B. يمكنلكش في الآلة الحاسبة تكالكولي 1 sur A plus B. La même chose, vous ne pouvez pas calculer 1 sur A plus 1 sur B par la calculatrice. Donc, mais comment je compare cet nombre avec l'autre? En utilisant la définition précédente. Bien sûr, il est facile par la définition précédente. Donc la réponse, voilà, نتوما حاولوا تاخذوا l'exercice, voilà, arrêtez la vidéo قبل ما يظهر لكم توقفوا la vidéo قبل la correction. Cherchez l'exercice dans le brouillon, d'accord, حاولوا تخرجوا التمرين في الوسط. Puis allumez les vidéos et voir comment il a fait votre prof. C'est bien. Donc je vous laisse un peu de temps pour réfléchir à cet exercice. Il est facile.
Merci. Donc, on passe à corriger cet exercice. Comment on fait? Donc, il suffit de calculer leur différence. يكفينا نحسبوا الفرق ديال هذا ناقص هذا ونشوفوا واش الفرق بوزيتيف ولا négatif. صافي. Donc, on va calculer la différence. On a 1 sur A plus B moins هذا النومبر donc نديرو parenthèse باش ما نخطاوش في ici moins هذا النومبر اللي هو 1 sur A plus 1 sur B. C'est bien. كيف نحسبوا هذا الفرق هذا ونشوفوا est-ce qu'il est négatif واش نيجاتيف ولا بوزيتيف. إلا وجدناه نيجاتيف يمكن نستنتجوا بأن هذا صغر من هذا. إلا وجدنا هذا الفرق بوزيتيف يمكن نستنتجوا بأن هذا كبر من هذا. سي بون فوالا. دونك هذا لو نومبر هذا إيكال كومبيان؟ إيكال 1 sur A plus B moins حاولوا هذا العدد هذا نكالكوليه. il faut calculer ce nombre qui est entre parenthèses. وحدوا المقام ديالو. شنو المقام واحد ديال هذا؟ بغينا نحسبوا العدد. المقام واحد ديالو هو A في B. C'est AB. Donc B fois 1 c'est B plus A fois 1 c'est A. C'est bien. Donc on a trouvé la différence égale هذا النومبر هذا. Donc كيفاش نعرفوا لو سين ديال هذا النومبر هذا؟ خصنا نزيدو نبسطوه. نزيدو simplifier. D'accord. Donc on va simplifier plus ce nombre là. Pardon. Donc on va simplifier le calcul هذا. Bien. Donc باش نعرفوا لو سين ديال هذا خصنا نزيدو نحسبوه نبسطوه. سي بيان. كيفاش غنديرو نبسطو هذا؟ كومون سامبليفي سا. داكوغ. نوحدو المقام ديالنا. دونك شحال يعطينا مقام واحد. الدينوميناتور ديالو شنو هو هذا. سيتادير ا بي. كنعرفوا بان الضرب التبادلي لو برودوي كوميتاتيف هذا في هذا. فوالا دينوميناتور. سي بيان. في النيميراتور شنو غيكون عندي 1 ا بي فوا 1 ا بي فوا 1 هي ا بي جي موان كوف A plus B fois A plus B fois B plus A. كنعرفوا B plus A هي A plus B. هذا راه هو هذا. دونك A plus B A plus B شنو كتعطيني؟ A plus B أو كاري. عدد في نفسه كيعطيني هو أو كاري. صافي. هذا في نفسه كيعطي هو A plus B أو كاري لأن B plus A هو A plus B. سي بون. دونك مانتنون خصنا هاد لا ديفيرونس عطانا هو هذا العدد. دونك خصنا يكفي نعرفوا لو سين ديال هاد لو نومبر هذا. من طبيعة الحال المقام ما عندناش فيه مشكل لأن A و B إلي بوزيتيف. دونك هاد A B هذا راه بوزيتيف دي بوزيتيف و A بلس B حتى هي بوزيتيف. دونك عندي الدينوميناتور راه كله بوزيتيف. صافي. دونك هاد المقام ما عنديش مشكل في الإشارة ديالو راه باين بوزيتيف. ولكن باش نعرف أنا لو سين ديال هذا كامل خصني نعرف لو سين ديال البسط نيميراتور. صافي. دونك باش نعرف لو سين ديال النيميراتور خصني نزيد نبسطو. نحاول نزيد نبسطو لأن بوزيتيف ناقص بوزيتيف الله أعلم. يقدر يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف. دونك خصني نزيد نبسط هذا البسط باش نعرف لو سين ديالو. اما المقام هو باين الاشاره ديالو بوزيتيف. صافي. دونك غنحاول نزيد نسامبليفي هذا النيميراتور. دونك هاد لا ديفيرونس هادي شنو كتساوي؟ نبسطو هاد البسط اش كيعطينا ا بي موان هادي ايدونتيتي روماركابل. الا درنا بارونتيز شحال تعطينا ا او كاري بلس 2 ا بي بلس بي او كاري. صافي. دونك هاد فوالا هادي ايدونتيتي روماركابل sur AB fois A plus B. C'est bien. Voilà. Donc, إلا زيدنا سامبليفينا هادشي شنو غيعطينا؟ زيدنا سامبليفينا هادشي شنو غيعطينا؟ عطينا AB ناقص 2 AB شنو كتعطي؟ AB زولوا أقواس مع تغيير الإشارات. AB موان 2 AB هي موان AB. وعندنا موان A أو كاري وعندنا موان B أو كاري. sur هاد لو نومبر هذا اللي هو بوزيتيف sur AB fois A plus B. سي بيان. دونك لا ديفيرونس ديالنا كلها شنو ساوات لنا هادشي. دونك غنحاول نمسح هادشي السابق. غنحاول نمسحو باش نشوفو شنو عطاتنا هاد لا ديفيرونس شنو عطاتنا في الاخر. شنو عطاتنا في الاخر هادشي اللي كتشوفوه. دونك غنحاول نفاكتوريزي بالموان لان عندي موان هنا موان لا فاكتوريزيز بها شنو غيبقى لي؟ غيبقى لي ا بي بلس ا او كاري بلس بي او كاري سور هاد لو نومبر ا بي فوا ا بلس بي. اذا بغينا شنو كيهمنا دابا من هاد لا ديفيرونس هذا؟ هادشي اللي وجدنا في الاخر.
دونك حسبنا هذا الفرق هذا لقيناه كيساوي هذا الكونتيتي هذا، ما تنساوش هاد المو هذه راه كاينه هنا. دونك يكفي اننا نعرفوا لو سين ديال هاد لا ديفيرونس. لو سين كيفاش شحال كيساوي، واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. لاحظنا بان الدينوميناتور الي بوزيتيف. علاش؟ لان ا و بي بوزيتيف، دونك ا بي بوزيتيف وهذا بوزيتيف، دونك بوزيتيف بوزيتيف كيعطينا بوزيتيف، دونك هذا لو نومبر هذا اللي كاين في المقام بوزيتيف. بالنسبه للنيميراتور البسط كنلاحظوا بان ا بي او بي بوزيتيف، دونك ا بي بوزيتيف وهذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف، دونك هذا اللي داخل الاقواس اونتر بارونتيز الي بوزيتيف. سو كي ان انتيريور دو بارونتيز الي بوزيتيف مضروب في الموان، بوزيتيف مضروب في الموان كيعطينا نيجاتيف، دونك البسط كي داير نيجاتيف، البسط نيجاتيف. دونك عندنا نيميراتور نيجاتيف دينوميناتور بوزيتيف. نيجاتيف على بوزيتيف شنو كيعطينا؟ نيجاتيف. دونك هذا الفرق هذا كله كيعطينا نيجاتيف. فوالا دونك هاد لا ديفيرونس هادي كلها خرجت لنا في الاخر نيجاتيف. سي بيان نيجاتيف. دونك الا خرج لنا هاد الفرق نيجاتيف فوالا اون ايكري بويسك هاد الفرق دونك اون ديدوي دونك ان هاد الفرق هذا كيفاش خرج لنا نيجاتيف دابخي لو كالكول بريسيدون. صافي حسب الحساب السابق عندنا ملي حسبنا هاد الفرق لقينا كيساوي واحد العدد نيجاتيف، اذا هاد الفرق نيجاتيف. دونك بويسكيل est négatif, donc je déduis que 1 sur A plus B il est inférieur à 1 sur A plus 1 sur B. Et voilà, j'ai comparé ces deux nombres par la définition précédente. C'est bon. Voilà, donc on va voir la réponse. Et maintenant, je passe à faire un autre exercice, d'accord? Je passe à faire un autre exercice, l'exercice 2. Voilà l'exercice 2. Qu'est-ce qu'il donne l'exercice 2? Qu'est-ce qu'il dit? Soit n appartient à une étoile, je vous donne un petit exercice, soit n appartient à une étoile, voilà, c'est-à-dire les antinaturels non nuls. La question c'est comparer, هذا le nombre هذا 2n sur 2n plus 1 et 2n moins 1 sur 2n. Voilà. Comparer les deux nombres. Comparer les deux nombres. C'est bon. Donc, comment comparer ces deux nombres? نحاول نعطيكم كيسيون اكزيرسيس اللي تري لون ولكن غنحاول نعطيكم سؤال. السؤال الاول هو هذا. Voilà la première question. C'est ça. Ça c'est la première question. L'existe. C'est bon. هذا هو la première question. Donc, comparer ces deux nombres. La deuxième question, c'est par exemple, la deuxième question, voilà. Soit AB positif, soit A et B, soit A positif et B positif. D'accord. La question, c'est comparer. Ou bien la question I, soit A et B positif. Première question, comparer deux racines de AB, c'est bien, I A plus B. Comparer هذا مع هذا, صافي. les données اللي كنعرف على A و B هناهم positif. La deuxième question, déduire استنتج. déduire هي استنتج. déduire يعني نستعملوا les questions ou bien la question précédente. déduire que استنتج أن déduire que A plus B, A sur B plus B sur A supérieur ou égal à 2. Supérieur ou égal à 2. Et que déduire أن هذا أكبر من جوج
واحد السؤال اخر حتى هو il faut déduire d'après la question précédente QA plus B fois 1 sur A plus 1 sur B, voilà, supérieur ou égal à 4. Ça va? Donc, voilà la question, l'exercice 2. C'est bon. Donc, on va déduire le nombre de juge. Déduire le nombre de ça va? Donc, d'abord, je vous laisse l'exercice pour réfléchir et résoudre l'exercice. Voilà, corriger l'exercice. Et je commence après presque, voilà, presque une minute. Je commence à résoudre l'exercice. Voilà. On commence à répondre à l'exercice. La première question. Donc, on va corriger la première question. Compare. Voilà, on va job, hein? D'accord? Donc, là-bas, réponse. Bien corriger. Réponse. Voilà, et l'exercice 2. L'exercice 2 précédent. La première question. Compare nos carrés. Comparons ça avec ça. Comment on fait? Donc, il suffit de calculer leur des différences. D'accord? Il suffit de calculer leur différence. يعني نحسبوا هذا ناقص هذا. Voilà. نحسبوا هذا ناقص هذا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. المقام واحد ديالنا شنو هو الدينوميناتور؟ هو 2 هذا فهذا. 2 plus 1. C'est bon. Donc, هذا فهذا. طريقة توحيد المقام هي 4n au carré. هذا كيعطينا 4n au carré. moins هذا فهذا. moins نديرو الأقواس ديالنا 2n moins 1 fois 2n plus 1. Voilà. Donc, هاد لا ديفيرونس هذا شنو كيساوي؟ هاد لا ديفيرونس هذا شنو كيساوي هذا؟ المقام توجور لي بوزيتيف راه باين لان ان ابارتيان ان ايطوال يعني هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف دونك هذا خليوه كما هو دونك باسكو لي بوزيتيف 2 نقدروا نحسبوه با دو بروبليم با دو بروبليم نحسبوه واش كيعطينا 4 ان او كاري لان فاسيل 4 ان او كاري بلس 2 دونك المقام راه باين بوزيتيف دينوميناتور باين بوزيتيف لان ان ابارتيان ان ايطوال يعني اونتي ناتوريل نون نول دونك بوزيتيف ان بوزيتيف دونك هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف دونك هذا بوزيتيف دونك المقام راه باين بوزيتيف بقى خصنا نبسطو غير البسط. Il suffit de simplifier le numérateur. D'accord? Donc comment simplifier ce numérateur? Donc il donne 4n au carré. On remarque que ça se forme a moins b, a plus b. Donc elle dit une identité remarquable. Donc je vais vous moins هذا au carré اللي هو 4n au carré moins 1 au carré اللي هو 1. Parce que ça, c'est une identité remarquable. حتى إلا ديفلوبيتي بالطريقة العادية غتعطيك هاد النتيجة هادي. حتى إلا نشرتي بالطريقة العادية غيعطيك هاد هو خصك تمبليفي ومن بعد تحصل على هاد النتيجة. صافي؟ بيان. وإلا لاحظتي بأن هادي مسابقة هامة غادي بسرعة غادي تحسب هاد العدد وتبسطو ويعطيك هاد النتيجة. سي بون؟ دونك نكملو الكالكول ديالنا نشوفو شحال يعطينا. دونك يعطينا 4n au carré moins 4n au carré moins في moins كتعطينا plus 1 c'est bon sur 4n au carré plus 2n plus 2n c'est bon donc ça c'est 0 donc qu'est-ce qu'il donne? Il reste 1 sur 4n au carré plus 2n voilà donc هاد لا ديفيرونس هذا ناقص هذا شنو عطانا واحد لو نومبر هو هذا كي داير هاد لو نومبر باين البسط بوزيتيف المقام بوزيتيف دونك اوتوماتيكمون هاد لا ديفيرونس الي بوزيتيف فوالا دونك الفرق ديالنا سو نومبر موان سو نومبر خرجنا بوزيتيف دونك جو ديدوي دونك اون فان هاد لو نومبر غيكون كبر من هاد لو نومبر 2n sur 2n plus 1 il est supérieur à 2n moins 1 sur
deuxième. Et là, on a قارنا العددين ديالنا grâce à la soustraction. Vous savez, ceci porte n appartient à n. Porte n appartient à n étoile. n divisé c'est valable, porte n appartient à n étoile. Voilà la réponse de la première question. Donc, voilà la réponse.